I'm actually so good and okay. I'm just not removing things because things ended. I got the tattoo intentionally and I went by myself. He wasn't there. So I did it because I wanted to do it. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Mara mazowingeke guys uzole kusile mina when I say the same thing nge-relationship yami yambo moneng urolela ngmatho don't do the relationship kanti nguwe lo that time animazi uzoleka nini yagula le gadi no guys don't laugh No, but this was the first ever argument we've had. Actually, you said last year September you guys went through. Yeah, that's no, but we never broke up last year September. It's just yeah, but we were still, like last year September we had like a smaller fight. Oh my God, ziyaxabana yebo, akufebele yebo. How I want to sleep my yebo. Not that I've ever found out. I'm not justifying or but I'm gonna find out every day. She's finding out. Uba find out. You find out till because it didn't take your call. Molweni namkelekile nonke kwezitshisa be-entertainment guys ichomi enjani lena ezorevila i-information ebucayi kangaka ibona into yoba already uTirelo is currently trending on Twitter. Utrende nakutwitter izolo ndithe xa ndijongayo sana nguTirelo otrendayo and eziya trends they were obviously about ke uVuyokazi. They were basically reminding her izinto ewayezitsho kuVuyokazi newayezenza kuVuyokazi when she was still in the picture besitsho into yoba everything you have done to her is now coming back to you 10 times fold. Okay, so honestly speaking xa ndibone le chomi lena like throwing shade like that into yoba when uyachitelwa wena indoda ike ingayiphenduli nefone, especially after i-episode yayizolo ke sana. I-episode yayizolo is currently trending especially on Facebook and TikTok right now. Itrende izolo kuphela ke ku-Twitter. So uyaveza into yoba uTirelo things are not good between yena ke noMpumelelo. I'm sure nonke ninabona ku-reality TV izolo into yoba uMpumelelo ungumntu osixabisileyo isketi, especially ke sana esaseDurban kuthiwa ndlela le asithanda ngayo saseThekwini ude ongondli nomntana lo athathe lo mali ayothini ayojabulisa esi skate saseThekwini, understand. So now my issue question enayo is that if unentombazana entsha yintoni engaphendulisi ifone, because lo ntombazana entsha iya understand, should understand into yoba uTirelo is in the picture, understand. So uyatsho ke uTirelo, as you guys can see, she has removed all the pictures because obviously she is angry at ke uTatomseleku. She is not okay. uTatomseleku guys being uMpumelelo, obviously ndiyanazi ningayijika yonke lento nithi ndithethe ngendoda yomayeni, no, is angry at uMpumelelo, right? And so therefore remove everything. Bambuza ke nangoba umntana wakhe uhleliphi. Earlier on guys ndidaposta ku Facebook photoshoot kaSinga, as guys you saw for yourselves uMpumelelo akekho and uTirelo akekho kula photoshoot, rather kukhona ke umayeni. Uye wayichaza ke lonto umntwana currently uhlala eMzumbe because as we all know uTirelo uzama ke ukuqhubeka agqibezele esikolweni. Okay, and the last question they did ask her was whether uzoba ngumamkhulu. Ixabanise kakhulu ke lonto yamamkhulu. Even on Facebook abantu besithi if uyocelwa uAmahle ucele kuqala, that means uzoba first wife, uzoba nguNdlunkulu. So from the horse's mouth ke guys uTirelo uye wavuma into yoba it's not her ozoba ngumamkhulu. So nazo ke indaba ze-hour. Your thoughts ndiyacela mas engage and zonibona on the next one. Bye guys.